Ntawm no hnov lawv hais tias ob tug niam txiv, tus niam tshiab thiab tus tej los mus nthua liaj puag nram txhiab qe, tshuav tus me nyuam me me thiab, tshuav tus me nyuam me me tuaj saib tim rau puag tim liaj no no. Lub tsev liaj yog lub no na. Ces kuv yuav coj nej mus saib. Tus niam yug nws mas tuag lawm, twb tuag tso nws tsev tau ob xyoos. Ces coj nej mus saib saib zoo li cas. Tshuav tus me nyuam me me nyob puag tim liaj teb, tsis tau luag thiab na, deb kawg thiab na. Ces no lawv nkawd saib nkawd puas tau luag thiab, nkawd nyob liaj teb no nkawd puas tau luag thiab, nkawd nyob li cas. Coj nej nrog kuv mus saib. Nej leej twg pom saib yuav ntxim hlub no los nej ho pab hlub thiab. Nram no na, nkawd qhov chaw ces dej na, qhov chaw ces dej ua mov noj na. Ces mus no nrad. Rau he, rau he, ntawd na, koj rau no, ces tsev na, coj nej mus xauj saib nyob li cas. Cas kawg rau lawm, puas kiag los las? A, tab ne, tab nkawd nyem, tab zeb no tshab. Nim no tsuav laj nyuj, txhaj kuv tij, ib yus, tsuav gab laj, txhaj sawv mas txhaj tsuav los. Txog hab li. Coj li tib saum ruav ruav li na. Peb hab ywg txug pom hab li ib laj lawm yus. Leb taws kws dws mus lub hab nyem, mus lub hab las. Ntawm khi tsib hlais zag tsib xov lus no li. No kig lawm tas hab lawm tau. Ib tag lawm. Ntawm no, nyuam qhuav noj tshais, noj tshais los noj su li. Noj tshais noj su pham? A, noj su las. Noj su no na. Nyob tim liaj no, txom nyem kawg li na. Coj nej mus saib na, nyob li no xwb na. Ntxuav taub xwb na. Ntxuav taub no na. No ib tug me nyuam tub, xav me taws. Xav me taws me ntsis. Kib nqa khwb nyem hab vev, no cab tho tas hau. Pham, mas hau, ib mas. Noj mov zoo li no xwb na. Tus niam thiab tus txiv mus puag nram ub nthua liaj lawm na. Tshuav tus me nyuam na. Tus me nyuam tuaj saib tim rau puag tim liaj no. Ces nyob ob leeg xwb, ob leeg nyob tau tu siab kawg na. Ob leeg nyob tuaj nyob tau ib kiag rau puag tim liaj no. Ces dab tsi twb tsis muaj noj thiab, txom nyem kawg na. Tus niam yug ob tug me tub no tuag lawm na, tsis nyob na. Ces tshuav tus me tub no nyob rau tim liaj teb no na. Txom nyem kawg na. Leej twg pom no ho pab hlub thiab nawb. Leej twg pom no ces leej twg xav tau hais tias yuav hlub thiab no ces ho comment tuaj rau kuv zaj video no hauv qab thiab. Ho tso lub npab xub tauj rau huv thiab, hu nrog kuv tham na. Ntawm no, tus no ces yog tus tub hlob, ces tus tub hlob na. Tus tub yau na, tub yau. Thaij li no rau nej saib xwb nawb. Ces nyob txom nyem zoo li no, nyob lub tsib liaj zoo li no nawb. Tsib liaj zoo li no. Ces lub qhov rooj los zoo li no thiab. Muab ob daim txia ntau coj lus ua xwb nawb. Ces kuj ntxim tsis tas luag thiab nawb. Nyob puag tim teb no, puag tim liaj no deb kawg. Mus no tsev ces mus tau ces mus txog li ob lub xuab moos thiaj txog tsev na, mus tau na. Ces deb kawg li. Ces qhov rooj los zoo li no thiab. Ces ntxim tsis tas luag li thiab na. Ces tab tsis pom qab ua li cas ces lam nyob xwb na. Lam nyob saib tis xwb. Muab hais los txog mas kua muag twb yuav pauj thiab na. No, tus dej pom tas, ces txog saum lub tsev. Nyob zoo li no. Txaus tu siab kawg li nawb. Tsoom phooj ywg nawb, nyob rau saum huab cua, nej pom daim video no lawm ces nej ho pab xa mus rau txhua txhua qhov chaw saib puas muaj leej twg ho pab hlub txog cov me nyuam ntsuav thiab nawb. Tab tom muab ob lub thaj rau tus me nyuam no noj nawb. Ces yuav noj thaj tas ces yuav mus saib tis nawb. Yuav mus saib tis. Ces kuv yuav muab ob daim nyiaj rau ob tug rov mus tsev no ho tau yuav ntsis thaj noj tom kev thiab nawb, txoj kev no deb kawg li nawb. Mas yab kiam txhi, kiam txhi tab, kiam txhi, kiam txhi na, ua no kiam txhi tab no tab, mas kiam txhi sib tais kib na tab mas ncab thaum no. Ab zeb lam lug qas tsi, mas tais kib kiam txhi mas tsi, tes tsib na, tes tib tsib kuab na mas ncab thaum no veb. Kuab phem ab tsib kib tib tsib phem huab veb, tes tib tsib kuab na mas yab ncab thaum no veb. Tus tub hlob, tus phem tsib phem huab khwv ci rau, khab tab khwv ci li, tes tib tais kib tsis mas yab ncab thaum no tais kib. Zeb tuam pom nyuag tsib tuam pom tais ncab thaum no, lawv sai nyuag lawv tais ncab thaum no. Tes tib mas ncab thaum no veb, phem. Tsoom phooj ywg na, puag ta kuv nyob rau puag tim lub tsev no na, ces tus me nyuam no kuv saib ces nws txom nyem dhau ces ob tug xwb, ib tug me me ib tug loj ib ntsis xwb os, nyob puag tim tej liaj no tshaij kiab, tsis tau rov qab mus tsev. Ces ua nyob ua dab tsov luag xwb ces tsis muaj tus twg tuaj nrug nyob li ces kuv saib ob tug ces kuv nco txog kuv lub neej tas los nawb, ces txom nyem kawg. Thaum kuv txiv yuav niam tshiab ces tshuav kuv, lawv ces muab tso rau kuv nyob puag tim liaj teb teb no ib yam li no thiab ces kuv nco pom li no ces ua rau kuv rov qab nco txog kuv lub neej na, kuv lub neej yav ntuj qub qab puag thaum kuv tseem yau, txom txom nyem li ob tug no, nyob ua ntab tsav luag li no xwb nawb. Ces kuv tswj tsis tau kuv lub siab thiab kuv tuav tsis tau kuv lub kua muag, kuv thiaj li khiav los puag tim no nawb. Ces nej leej twg pom no ces nej ho pab hlub thiab tsoom phooj ywg. Ces tam sim no tu tu kuv lub siab, kuv hais lus thiaj zoo li no lawm nawb. Ces tam sim no kuv yuav tav txoj kev no rov qab mus rau pem kuv cov liaj ces kuv yuav mus tsev nawb. Ces thov hais rau nej tau paub li ntawd xwb. Ces tam sim no kuv yuav mus lawm nawb. Tam sim no kuv ncig lus txog saum no ces pom tus me nyuam ho rov qab tuaj na. Yuav tuaj noj mov tas, yuav tuaj yuav mus saib nyuj saib twm no na. Yuav mus rau sab tom ub saib nyuj saib twm no. Ob tug no pw lub tsib no, ob leeg xwb na, pw tshaib kiag li na. Ces saib saib los txog ces ntxim hlub kawg na. Ces yuav tuaj ces mus tom no rau sab nram no, rau sab nram saib twm rau sab nram no na. Ob tug xwb tuaj pw tej no tshaib kiag ces yus ua niam ua txiv no ces yus kuj txhawj kawg thiab tab xyov lawv cov niam txiv xav li cas, lawv puas txhawj thiab lauj. Ib tug no ces txawm yog tias yus tsis kho los ntshai ib hnub ob hnub tej yuav tas tuaj saib zog me nyuam tej, saib me nyuam nyob li cas tej thiab. Yog hais tias yus cia tso me nyuam nyob li no xwb ces yus tsheej kiag los yus twb tsis tuaj saib me nyuam no ces xyov me nyuam nyob li cas yus kuj tsis tso siab na. Ces muaj lus ntsib nej li no xwb na. Tuaj txog saum no ces yuav mus ntawm zis liaj ko, mus rau sab tod, mus saib twm rau sab tod na. Ces lawv tso twm rau sab tod lawm na. Ces lawv yuav mus rau sab tod saib twm no na. Ces tam sim no ces tom tsev, nyob rau hauv tsev los kuj tseem tshuav ib tug twm thiab ces kuv yuav tsis khom coj nej mus saib lawv cov twm thiab ob tug mus saib twm nyob zoo li cas. Kuv yuav tsis khom coj nej mus saib nawb ces kuv yuav mus rau hauv tsev, yuav rov qab mus tsev mus pub twm thiab. Kuv yuav mus lawm thiab na, ces thaij li no xwb na. Ces yuav mus no rau saum kuv poj niam tseem nyob puag saud tos kuv thiab. Ces nyob rau puag saud ua ib me ntsis zaub noj no na, ua ib me ntsis zaub noj rau saud. Ces nws nqes los ces txog saum zes liaj no ces wb yuav mus tim no. Tim no ces yuav mus tim daim pob zeb ko ntsib mus rau saum lub tsev liaj, ces wb yuav rov qab mus thiab na. Hauv tsev tseem tshuav twm tij thiab, xav xav nyob nram liaj no fab fab lawm ces tsis xav rov mus ces tuaj pum tib xyoo nroj fab li no ces xav hais tias yuav luaj tsis tej ntug liaj no tso mam rov qab mus tab sis tshuav twm thiab ces tsam twm ho tshaib tshaib plab ces ntshai yuav mus nawb.